Ripengrang, chongsa sakantikon da·alni gitalgipa video-na. Ripengrang, da·alni topic de video-ko maikai audio-na convert ka·gen. Maina an·ching baskobade editing ka·an somoirangna an·ching video-ko audio-na convert ka·esa an·ching uano editing-rango add ka·na nanga. Unigimin mijalo saksa brother comment ka·ata je video-ko maikai audio-na convert ka·engasai inemung. Unigimin da·alni topic de video-ko maikai audio-na convert ka·gen iani gimin ong·gen. Na·simangba ma·sija ong·ode video-ko nibo aro na·simang maikoba editing-ni gimin aro maini giminba na·simang ma·sija ong·ode comment ka·atbo. Anga na·simangna video tarie uako ma·siatna ba aganatna na·simangna joton ka·gen. Unigimin video-ko a·bachengoni bon·aona name skip ka·gija niangbo, unode na·simang altuan man·gen. Aro na·simang angko Facebook aro Instagram-o follow ka·kuja ong·ode follow ka·bo, link anga description-o on·atenga. Unigimin ia video de bilongen interesting ong·na sienga, video-ko skip ka·gija a·bachengoni bon·aona nibo, unosa ma·sigen. Aro saoba ia channel-o gitalgipa re·bae channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko sikdepe all dakgipanaba sikdepbo. Dagen YouTube-ni related video ia channel-o man·gen aro man·sogen. Hai da·alni video-ko joljol a·bacheng. Ripengrang, video-ko audio-na convert ka·na de skanggipa na·simang mingsa application-ko install ka·e ra·na nanggen, uan MP3 video converter ine. Na·simang Play Store-on man·gen, iako install ka·e ra·na nanggen. Ado na·simangna mobile screen-o mesokatgen, maikai search ka·gen, maikai uako install ka·gen. Unigimin hai da·o an·ching joljol mobile screen-o niangna. Da·o mobile screen-o hajagen Play Store app-ko anga skang open ka·gen. Open ka·ani ja·mano search bar-o search ka·gen, iano video to audio. Iano sebo nigi video to audio converter. Convert ine search ka·ataibo. Search ka·atani ja·mano dakana bang·e app iano mesogen. Indiba na·simang anga jeko agangen uako na·simang iano install ka·e ra·bo. Iako ine MP3 video converter. Iako na·simang install ka·e ra·bo. Ia anga install ka·gimin donga, unigimin anga iano open ka·atgen. Open ka·ani ja·mano please allow permission iano okay ka·atbo. Uni ja·mano ianoba allow ka·atbo. Allow ka·atani ja·mano iano ja·man dake mesokangode iano accept ka·ataibo. Accept ka·atani ja·mano da·batai allow ka·atbo. Allow ka·atani ja·mano dake interface ong·gen. Skanggipa iano select a video first. Na·simang iano nikna man·enga. Iano nikna man·enga. Uni ja·mano da·ode na·simang iano select-ko click ka·na nanggen. Iano select-ko click ka·bo. Click ka·ena video-ko add ka·na man·gen. Iano click ka·bo. Uni ja·mano da·ode iano video mesoken. Na·a je video-ko voice over ka·na, convert ka·na ong·a, uako iano mesoken. Unigimin anga iano ia video mingsako ra·gen. Ia video-ko, angni video-ko anga iano ra·jok. Ra·ani ja·mano na·simang iano change ka·na sikode change-ba ka·na man·gen. Iano change dongamo. Iano change-o click ka·e na·simang video-ko change ka·na man·gen. Indiba na·simang change ka·ja ong·ode, na·simang iakon convert ka·gen inode na·simang iano ka·mao nikenga ia convert. Ia convert-o click ka·taibona, iano click ka·taibo. Ia convert-o click ka·atbo. Ian ong·jokne. Da·ode na·simang nikna man·enga iano. Iano da·siode change mesokachim, da·ode play. Ia play-o click ka·emna na·simang iano play ka·e nina man·gen dake. Uni ja·mano ia music-ko anga click ka·jok. Ripengrang, chongsa sakantikon da·alni gitalgipa video-na. Ripengrang, da·alni topic de YouTube-o maikai thumbnail-ko upload ka·gen. Maina an·ching jensalo YouTube app-ko open ka·a. Open ka·ani ja·mano an·ching ian dake na·simang 1 second-on na·simang video-niko audio-na convert ka·na man·gen. Ian dake na·simang convert ka·bo. Da·ode ia convert ka·giminde nang·ni file-chi ba folder-chi iade save ong·aigenne. Dake na·simangba video-niko audio convert ka·e ra·na man·gen. Anga ka·dong na·simang video-ko niani ja·mano altuen video-niko audio-na convert ka·na man·genok ine anga chanchia. Na·simang video-ko namnigenchimode like, share, comment ka·an baksa channel-ko subscribe ka·e donangpabo.